Bahai tongmani bai song nong bagwi haino hai tei kisa kwtal video tubui phaiya mo hwnkhe chini college Dasharath Deb Memorial College ni BA, BSc, BCom rokni exam ni form fill up wngwi thangkha. Norokni exam ni form fill up bahai khe khlainai hwnkhe norok computer dogano thangwi khlai lai di. Hwnkhe aboni pore hwnkhe norokno je jan jani major subject ni date rijak tongo, o major subject ni date o thangwi norokni je computer dogano kaisa form fill up khaiwi kaisa form manano kainwi form rohornai. O form kainwi no norok kaisa narak di, hwnkhe tei kaisa khe college o academic section o thangwi riwi di. Hwnkhe o riphuru norok bwswk rang na nang, hwnkhe college o academic section o form joma rina thangphuru 200 taka rang na nango. Hwnkhe norokni wngkha online no khaiphuru university o 630 taka rang ma rohor. Kha khlai norok buji bai khna hinwi, bujiya hwnkhe tola o comment khlai di, jotono no hambai. Tei norokni paper ni mung, jan jani major paper 1, paper 2, o paper ni mung swijak tongo jan jani syllabus o. Norokni minor ni paper ni mung bo tongo naidi, jan jani minor paper ni mung tei interdisciplinary ni paper ni mung tongo, scale bai value hwnkhe abo scale bai.